coxe'e̱lk cuanqueb cui' li bele̱b chic lix tzolom li Jesús, que'ril nak cuan nabal li tenamit riq'uineb. Ut eb laj tz'i̱b yo̱queb chixcuech'inquil lix tzolom li Jesús. Ut eb li q'uila tenamit que'sach xch'o̱l chirilbal li Jesús ut que'co̱eb sa' a̱nil chixc'ulbal ut que'xq'ue xsahil xch'o̱l. Li Jesús quixpatz' reheb: —¿C'a'ru nequecuech'i cui' e̱rib? Quichak'oc jun sa' xya̱nkeb li q'uila tenamit ut quixye re: —At Ka̱cua', xinc'am chak jun li cualal arin. Mem ut cuan ma̱us aj musik'ej riq'uin. Yalak bar nacute' sa' ch'och' xban li ma̱us aj musik'ej. Na-el xcuok xsa' re ut naxc'uxuxi ruch re ut naxch'e' rib. Xintz'a̱ma chiruheb la̱ tzolom nak te'risi li ma̱us aj musik'ej, abanan inc'a' xe'ru chirisinquil, chan. Nak li Jesús quichak'oc, quixye reheb: —Ti̱c inc'a' nequexpa̱ban. ¿Jo' najtil chic tincua̱nk e̱riq'uin re nak texpa̱ba̱nk? ¿Jo' najtil chic texincuy nak nequec'oxla? C'am chak li al arin cuiq'uin, chan. Que'xc'am li al riq'uin. Ut li ma̱us aj musik'ej nak quiril li Jesús quixch'ikle li al. Quixcut sa' ch'och' ut quixtolc'osi ut qui-oc chi e̱lc xcuok xsa' re. Ut li Jesús quixpatz' re lix yucua': —¿Jok'e xticla lix yajel li al a'in? Toj ca'ch'inak nak quixtiquib xc'ulbal chi jo'ca'in. Nabal sut nacute' sa' xam. Nabal sut nacute' sa' ha' xban li ma̱us aj musik'ej re xcamsinquil. Cui cuan c'a'ak re ru ta̱ba̱nu re, ba̱nu usilal. Il xtok'oba̱l ku ut choa̱tenk'a, chan. Li Jesús quixye: —¿C'a'ut nak nacaye, “cui naru”? ¿Ma inc'a' nacanau nak cui nacatpa̱ban, chixjunil naru xba̱nunquil? Sa' junpa̱t quia̱tinac lix yucua' li al ut quixye chi cau: —La̱in ninpa̱b. China̱tenk'a re nak tinpa̱b chi tz'akal. Nak li Jesús quiril nak sa' junpa̱t yo̱queb chi ch'utla̱c nabal li tenamit, quixch'ila li ma̱us aj musik'ej. Quixye re: —At ma̱us aj musik'ej, la̱at nacatmemobresin. La̱at nacattz'apoc xic. La̱in tinye a̱cue, elen riq'uin li al a'in ut mat-oc chic riq'uin. Ut li ma̱us aj musik'ej quixjap re ut quixch'ikle chi cau li al. Tojo'nak qui-el riq'uin. Ut li al chanchan camenak quicana. Nabal li tenamit que'yehoc re nak xcam. Ut li Jesús quixchap chi ruk' li al ut quixcuaclesi. Ut li al quixakli. Nak qui-oc li Jesús sa' cab xjuneseb rochben lix tzolom, que'xpatz' re: —¿C'a'ut nak inc'a' xoru la̱o chirisinquil li ma̱us aj musik'ej? Li Jesús quixye reheb: —Ca'aj cui' riq'uin ayu̱n ut riq'uin tijoc naru risinquil li ma̱us aj musik'ej a'in.